Ochori bwaberere Chiburaburu abwasa abantu abange batiyore Chingoma na gwikiwa ase enyagitari ya NYAMAIYA niga ensemo EBIO osasenseme iyo sebali bakagere babali abagusira eserekali bamuchigwe asokobeka ababegu guturubania obochori oboke moteru enyagitari ya NYAMAIYA danfaso geto niga ene kiribuna abantu batano na babere nigo baletirwe bale ni Chingoma ao ase ababwatu Chingoma tintini bayirirwa ase enyagitari ya NYAMAIYA abwasa se Chiburaburu chene kiwe chinga kyobo choroboke bwagende rerete Bono iga etore no moichano twaboka chukura mambi gwaka tosemerti gochoro murai natali ngandero twacha gochora ni eringa rero iga nigo twacha sogotimisa sababu engaki ekero geke giatigarete kia mariga ekero tware ko eni maremu ericho siemo abantu mbaliete chira mbakosore kerare ni kirudeti mbaruete chibese babo simbarat na abandi ndanyare koinyora bagateba ngantu batinya mariga toango tokamana goitabera na tokaba omwana oyokorokwa kirisi osiemo bono iga torageire tariki ya rero nganero tware kwenda gochora umurai twaboka igingirete iga na ba surprise tinga aye no manyete omwana wakirwe kebago goika abunirwo okogoro na batanda na istimoka muro no minyokonyora maye no mwana no mutangi ni gachwere irichianga na buri umuchando ningi goika twanyora ng'egari ya maremu nigo yatire ebirore twateba no yenderera ne campaign nyasa uri obekerero koboko ochoriro murai namanyete namote idorini usijari omonne namanyete kerago tenga na igo nigo nacho gutiga abana banegeti twatigirayo twachire ga NYAMAIYA torigyo meno nje muna igo nachire ngana kora chikura goika NYAMAIYA na iguro ngera is my cousin na aboririo ngera ga sarenda chikura ngakiago iterunka na tirega na mariga manene amanye goteba nduntora akana onde bwensyo gochoru no murai tali mangana na baderegita obo yani chikura nkori guchire ne kifua tali igorioka tali mangana twamana goteba iga asekero geke kia mariga ge gosamba ingie kiaro yuta getago chikokora ekiyandi mande kirisia takole ekirisia takora mande ekiata kore Abagira ekiera takore mugato taboriyo mumura akagenda tali mangana nyazaye namanyete nchenkoro kwase amasese kusechaye wono igerega okonogo kumya abantu babere bagonchokana ga nebi bagachipigipigi 100 bari meterio kabakana gonchokana ntutu akire chukura wono go kuminoko bafamiro mwalimu bamuitera abananto bosoro korukisi na abande abana bankana ora bamwe basoimbe bachakira bakora bikone bakitu aichani ninkiye kamakora twagati chikura saa 12 wono tokonyita matoke bono mogoroba twamanye kanyama ngana makongu amabe abantu baminta na mariga banene nchenda arenga obe gaki nenda matanga gaso agasabushie mukabere akoirana n'abantu principal gakanyirega igo timbu achande na meto wetani ajo. Kwa majina naitwa Danfaso Geto, I'm a clinical officer, facility in charge. As today, we have received 7 patients who have been assaulted. So far we have referred 3, which they had deep cut wounds. So we managed to stabilize them and we referred them to NYAMAIYA. 4 of them, which had minor injuries, we have been able to stabilize and give them medication. So we have sent them home. Asense mwende umwanchu muligereria kerokeria umuroberi ubwo barachikura ogenderete ase wori ya NYAMAIYA nigo bono umuroberi yo ogenderete engakeria abatenereri bebituo ao bagenderete no umuroberi yiga ubwo barachikura engakeri ngo kwirayemo aseyemo eritoligerina na naraliaya agenderete kuru ase ensemo eyo ya NYAMAIYA engaki umuroberi ubwo barachikura bono ogenderete